Oke, gak banyak lagi yang kita bahas, pokoknya langsung aja kita ke videonya ya. Video ini dibuat untuk lanjutan video yang ini nih, yaitu cara bikin turbo sound effect di NMAX yang level 2 nih, seperti apa ya. Buat kalian yang pokoknya memilih untuk membeli daripada bikin, linknya ada di deskripsi, silahkan chat dulu saya sebelum beli, itu barangnya ready apa enggak ya. Nah, pokoknya untuk tutorialnya langsung saja kita lanjut ke videonya. Let's go! Ya, pokoknya untuk bentuknya kurang lebih seperti ini ya. Memang agak konyol sih kalau dilihat-lihat. Cuman ini adalah presisi lekukan yang terbaik yang saya temukan ya. Oke, untuk lebarnya sendiri yaitu 1,8 cm dan panjang menuju lipatan pertama yaitu 2,7 cm. Tapi di sini bentuknya harus agak miring kayak gini ya di lipatan pertama tuh. Kemudian sisi kiri, iya betul, sisi kiri setelah lipatan pertama yaitu 0,8 cm dan sisi kanan setelah lipatan pertama yaitu 1,5 cm. Kemudian sisi kanan setelah lipatan kedua yaitu 3,5 cm ya, dan sisi kiri setelah lipatan kedua yaitu 4 cm. Semoga mudah dipahami ya, pokoknya untuk cara pembuatannya saya percepat videonya karena ukuran-ukurannya udah saya jelaskan barusan ya. Oke, dan ini dia hasilnya ya, seperti yang tadi saya pertama perlihatkan. Dan kemudian untuk bagian depannya nih, saya jelaskan ini bentuknya harus agak curved atau agak kayak sabit gitulah. Nah, bentuknya disabitin gini ya, supaya bunyinya enak nih. Saya kasih contohnya nih. Ini videonya adalah udah masang yang level pertama ya, yang ini belum dipasang, dan kita coba dengarkan perbedaannya. Untuk posisinya saya perjelas lagi ya, pokoknya seperti biasa harus agak miring pokoknya dari blowernya tuh. Nah, kemudian setelahnya kalian lem aja nih bagian sininya. Tujuannya agar si posisi plat ini tidak berubah saat kita memasang kembali baut radiator. Kemudian jika dirasa sudah kering, lepaskan baut yang kalian pakai untuk setting tadi ya. Kemudian setelahnya kalian pasang lagi semua baut-bautnya pada posisinya pokoknya. Well, saya di next video nggak tahu ingin bahas apa. Pokoknya tetap pantau channel saya, jangan lupa klik like, comment, and subscribe ya. Nah, di sini saya akan bahas hal-hal menarik lainnya. Tunggu video selanjutnya dan saya tutup videonya. Yuk, itu saja yang saya bahas kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.